Fáilte romhat. Tá mé anseo in éineacht le Liam, Liam Ó Maolaodha, Stiúrthóir an tOireachtas. Stiúrthóir, yeah. Bhfuil tú i bhfad ag plé leis seo anois? Rófhada. I bhfad rófhada. Cuireadh mé ar choiste an Oireachtais i 1979. Bhí mé ag obair le Cumann na bhFiann ag an am agus bhí ionadaíocht ag an gcumann ar an gcoiste náisiúnta. So bhí mé ansin ar feadh píosa, ansin ceapadh mé mar chathaoirleach i 1990 agus 91. Bhí an tOireachtas in Inis agus i gCluain Dolcáin, mo cheantar dhúchais féin. Agus ansin bhí mé ag obair le Coláiste na bhFiann mar a deir mé ag an am, agus i 1996 fógraíodh post mar stiúrthóir ar an Oireachtas agus chuireas isteach air. Agus fuair tú an céim in airde. Bhuel, tá scéal fada ag baint leis sin freisin, mar tá's a'm, fuair mé amach anois sin nárbh mé céad rogha an painéal agallaimh. Ach tarlaíonn rudaí sa saol agus níor ghlac an duine leis an bpost so tháinig sé go dtí mé. So tá mé ann ó shin. Buíochas le Dia. Agus tá sé imithe chun cinn go mór. Ach bíonn go leor rudaí ag tarlú leis an Oireachtas. Ach céard é an paisean is mó atá agatsa faoi? Maidin Dé Domhnaigh seo chugainn. Nuair a bheidh sé críochnaithe. Bhuel, no, ní hin é dáiríre. Ach an pléisiúr nó an sásamh dáiríre ná inniu an chéad lá mar a deir an bhliain seo agus tá gasúir óga ag dul thart agus tá na boinn bainte acu ar maidin agus tá siad timpeall ar an muineál agus an slabhra agus iad chomh sásta leo féin, chomh bródúil. Triálann muid, níl mé ag rá go n-éiríonn linn chuile lá den tseachtain, ach triálann muid go mbeidh Comórtas Scéalaíochta na nGasúr chomh tábhachtach céanna le Corn Uí Riada san oíche Dé Sathairn. Mar a deirim, paisean ann féin, níl nóta ceoil agam, tá dhá chois chlé fúm, níl mé in ann aon uirlis cheoil a sheinnt ná aon amhrán a chasadh ná tada, so mar a dúirt duine uair amháin, tá mé perfect le haghaidh an jab seo mar ní féidir a chur i mo leith go bhfuil mé claonta i dtreo amháin nó i dtreo eile. Is maith liom go n-éiríonn go maith le chuile ócáid agus go mbaineann daoine taitneamh as agus nuair a fheiceann tú an comhluadar mór bailithe le chéile. So is tusa duine de na daoine sin a bhíonns ag tabhairt léirmheas ar na ar na himeachtaí ar fad ansin ina dhiaidh sin. Sin é go díreach. Like go ceann roinnt seachtainí beimid ag breathnú siar agus eadrainn féin fiú amháin beimid ag inseacht scéalta mar ní féidir linn chuile shórt a fheiceáil agus feicfidh duine amháin den fhoireann comórtas áirid agus feicfidh duine eicínt eile rud eicínt eile ag tarlú agus mar sin de. Bímid ag inseacht na scéalta agus na gearáin seo atá aici, cuid acu nárbh fhéidir a roinnt ar an teilifís. Bhuel, sin iad na rudaí atá mé ag iarraidh a fháil amach, mar ceaptar i ndáiríre go bhfuil sé an-dáiríre, na comórtaisí, fiú amhránaíocht ar an sean-nós, is amhráin dáiríre a bhíonns iontu, nó scéalta trom i ndáiríre a bhíonns iontu, ach fós bíonn an oiread craic anseo, nach mbíonn? Ah bíonn, níl aon dabht. Agus níl aon teorainn leis na comórtais seo, is féidir le chuile dhuine beo cur isteach orthu má tá. fonn orthu. Ó, ó, sin é go díreach é, sin é go díreach é. I bhfad siar is cosúil, sna daicheadaí agus mar sin de, bheadh cineál fo-Oireachtas áitiúil nó cúige agus chaithfeá buachaint i do gcúige féin sula ngabhfá ar aghaidh ag an Oireachtas. Níl sé ar nós an X Factor nó auditions taobh amuigh, éisteachtaí roimh ré. No. Níl. An t-aon áit go bhfuil an réamhbhabhta, an dreaded réamhbhabhta, bhí sé sin i gCorn Uí Riada tráth den tsaol ach níl a thuilleadh, tháinig muid timpeall air ach an damhsa. Sa mhéid is go dtéann an comórtas mhór amach beo ar an teilifís ar an Satharn, ní féidir le. chuile dhuine. No. Tá breis agus 150 duine, b'fhéidir 160 duine ar fad curtha isteach. So beidh réamhbhabhta ar siúl maidin Dé hAoine le theacht ar figiúr gur féidir a láimhseáil ar an teilifís. Ach sin an t-aon bhac atá ar duine ar bith. Agus an mbeidh tú ag súil le bheith ag plé leis amach anseo thú féin, an gcoinneoidh tú leis an post? Bhuel, tamaillín eile, má coinníonn siad mé. Tá mé ag dul in aois an. Na hóige. Anois, no, in aois an phinsin, no, no, tá go díreach cá bhfuil mé ag dul, níl aon amhras agam. Ach tá cúpla bliain eile, go mór mór leis an athrú struchtúir seo, ceapaim go bhfuil sé tábhachtach go bhfanfainn bliain nó dhó eile cinnte chun é sin a shocrú síos agus ansin b'fhéidir go nglacfaidh mé. An n-aithníonn tú é seo? Aithním an duine uasal sin, bail ó Dhia is ó Mhuire air. Cara mór de chuid an Oireachtais é, ag dul i bhfad i bhfad siar, bhí sé sna hagallaimh beirte féin agus Johnny Chóil Mhaidhc agus Joe Steve agus na laochra sin ar fad, Diarmuid. Obair na gcapall déanta aige thar na blianta agus is breá linn nuair atá Diarmuid thart ar an Oireachtas mar cuireann sé i gcónaí le ócáidí. Bhuel, bhí gearr amach againn go Shéamus, nó go Séamus Mhicil Tom anuraidh agus goideadh é. So i mbliana tá muid ag tabhairt amach pictiúirí go Séamus Mhicil Tom so tá cead agat ceann a choinneáil. Bhuel, tá mé an-bhuíoch duit. Tá mé an-bhuíoch ar fad. Go raibh míle maith agat. Go raibh míle maith agat, thanks. Ádh mór leis.